Facebook. Sportþátturinn mánudagskvöld með Gesti Einarsinni frá Hæli. Þú ert að hlusta á Sportþáttinn mánudagskvöld á Suðurland FM. Mikið rétt, Sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og eins og ég sagði við ykkur áðan þá ætlum við að heyra aðeins stuttlega í honum Guðjón L. Sigurðssyni, formann dómaranefndar hjá Handknattleikssambandi Íslands. Kóti blessa og sæll hefði ekki? Blessaður. Hvernig hefur það núna svona í höfuðborginni? Þetta bara alltaf skána hérna hjá okkur. Já, það hefur ekkert blásið á því í gær? Jú, heldur betur. Já. Ég þarf að fá með hunda kvöldsumótni og það blessa sér hressilega okkur. Já, þannig að þið hafi ekki beint verið í svona einhver rólu lappi í gærkvöldi? Það var ekki tækifæri til þess, það var ekki tækt að vera í rólu lappi því að það blessa sér hressilega Já, nákvæmlega. Herðu, en ástæðan fyrir við var búin að tala við þig að það búið að vera mikið vafamál núna, leiðilegt mála okkar fremstu dómarar landsins. Þeir voru að dæma núna heimsmeistaramótinu í handbolta kvenna í Danmörku og það sagt að þeir dæmi ekki meira á þessu móti. Getur þú kannski frætt okkur aðeins það? Já, það hérna ég veit ekki hvað skal byrja sko. Þetta er eiginlega þetta er svo dapurt mál allt saman. En IHF var ákvað að nota þessu svokölluðu marklínutækni á heimsmeistaramóti kvenna eins og við gerðum í Katar sem að reyndist ágætlega þar og það var gert í þessum leik sem að þeir dæmdu í gær Anton og Jónas og þar kom upp atvik þar sem að vafi lék á hvort boltinn hafi farið inn eða ekki. En og þeir fengu staðfestingu úrskurð hjá eftirlitsmanni leiksins sem að hefur það hlutverk að sitja og skoða hvort að boltinn hefur farið inn eða ekki eftir klippum sem að senda jafnóðum. Og hann gaf þá orðsending út að þetta hefði ekki orðið mark sem að þeir voru í vafum og leikurinn hélt áfram og með því að markið var ekki dæmt. Og síðan í framhaldinu þá var fundur í gærkvöldi eða í seint í gærkvöldi miðnætti hjá mótstjórninni þar sem að þetta var tekið fyrir og ákveð að senda heim bæði dómarana, eftirlitsmannin og tímaður og ritara. Þannig að, og þetta gerist rosalega hratt fyrir sig, eða ekki, svona með þessa ákvörðunartöku? Jú, þessi ákvörðunartöku er náttúrulega alveg sérkapitúli út af fyrir sig og ég eiginlega átti mikið á að í svona heimsmeistaramóti að menn skuli viðhafa slík vinnubrögð sem þeir höfðu í gær. Ég get ekki með nokkru móti skilið þau eða hreinlega sætt mig við þau. En veistu til þess, mun þetta hafa einhver áhrif fyrir dómara nú dæmdu þeir nú rétt, tóku rétt ákvörðun Anton og Jónas, en þeir eru samt sem þeir gerðu allt rétt, þeir gerðu allt sem þeim var fyrirlagt að gera. Þeir báru sig að við þetta atvik nákvæmlega eins og verklagsreglurnar hjá IHF segja til og það var ekkert sem að þeir hefðu geta gert öðruvísi heldur en þeir gerðu. Og þess vegna þykir það mjög dapurt eða mjög óíþróttamannlegt að koma að stilla þessu svona upp að menn sem að er að gera hlutina rétt að öllu leyti skuli verið refsa fyrir mistök tækninnar sem greinilega er ekki orðin nægilega góð, menn er að prófa sig áfram með kerfi sem greinilega er ekki að virka 100% og það er ekki verið að refsa þeim sem býti kerfi, nei, það eru sko allir aðri teknir. Nákvæmlega. Og menn eru undrandi yfir þessu í dag væntanlega að þessar ákvörðunartöku er nokkuð sem að til dæmis þú sem formaður dómarnefndar getur gert til þess að aðstoða með svona mál eða? Jú, sjálfsögðu, þetta er náttúrulega alltaf
hvað stolti flókimála að því leiti að þetta er pólitík frá aðtölu og það eru margar leiðir svo sem færar í þessu en menn þurfa svona sína ákveðna festu, ákveðna hörku á þess að fara út í eitthvað að skemma fyrir öðrum og við munum náttúrulega mótmæla þessu og ég gerir það fyrir HSI sendi mótmælabréf á morgun. Ég veit að danska handknattleiksambandið ætlar að mótmæla þessu líka og mótmæla þessu harðlega. Ég sit nú hérna akkurat núna við að semja svona drögað yfirlýsingu sem ég er að fara á fund norrænu dómarasambandana eða núna á helgina og það sem verður haldið í Danmörku og þar verður fundur á laugardaginn þar sem ég mun bera upp þetta mál og sjá hvort að ég fæ ekki hins sambandin til þess að bakka okkur uppi að búa til yfirlýsingu þar sem að við mótmælum svona vinnubröðum að hálfa handknattleikssambandsins. Og það er væntanlega svolítið erfitt það ekki að eiga við svona eins og þetta er náttúrulega alþjóða handknattleikssambandi og það er kannski ekkit auðveldast í heimi að svona mótmæla þeim með það nokkuð því að þeir eru nú yfir öllum hafnir eða ekki? Þetta er hægt að sko þú ber upp mótmælisspurning hvað er hlustað og hverju menn taka marka á en menn verður náttúrulega að gera það með þeim hætti að eftir sér tekið og það er náttúrulega ekki að líðast að svona framkoma þetta er íþróttasamtök og að það skulle ekki vera fair play gagnvart öllum. Það er kallað eftir því að leikmenn og áhorfendur séu fair hvað þá með yfirstjórn alþjóða handknattleikssambandsins þegar þeir ekki líka vera að sýna fair play þeir gerðu allavega ekki þessi tilviki og ég held að menn megi nú aðeins staldra við og sko hugleiða að við erum í íþróttastarfi en ekki einhverju mafíustarfsemi sko. Nákvæmlega. En marklínutæknin þetta er það ekki svona verið að prófa þetta það átt að prófa þetta bara núna í Katar og gekk vel, veist eitthvað var orðið alveg staðfest að þetta verði notað til framtíðar á allt eða? Það stóð til og þetta kerfi virkaði vel í Katar og það er náttúrulega tekur smá tíma að slípa svona kerfi og þarna voru greinilega agnúar á kerfinu sem að menn uppgötuðu og í staðinn fyrir að leita leiða til þess að koma veg fyrir það að þetta gerist aftur þá er tekin ákvörðun að hætta að nota kerfið og hengja þá sem nota það en ekki þá sem búa til eða kæmist þess að menn nota það. En þá að öðru ég veit að það er mikið framundan hjá þér og það er alltaf nóg að gera það ekki svona í kringum að vera í dómaranefnd því að það er nú oftast þannig að menn benda alveg ótrúlega ofta dómarann alveg sama hvort það er í körfubolta eða handbolta eða fótbolta. Jú, þetta er umhverfi sem að svo sem ekki það vinsalasta sem til en við erum svo sem ekkert að kalla eftir því heldur. Við erum bara að sinna okkar starfi og meðan við höfum gaman af þessu og njótum þess að vera að sinna þessari íþrótt á okkur sem alveg sama hvað menn segja eða skrifa en meðan allir eru heiðarlegir og koma fram af sanngirni og heiðarleika þá það dýr okkur alveg. En það er nú eitt sem að maður hefur oft tekið eftir að það eru áhorfendurnir sem eru að horfa á leiki það hlýtur það ekki að þeir sem eru að dæma leiki hérna á Íslandi í þessu litlu landi þá hljótar að vera með rosalega andlega styrk því að ég er ofta að velta fyrir mér sko öskrin og bölvunin sem að er hraunað yfir oft dómarana þó þau sé að bara gera sitt besta hvernig þessi menn hljóta nú að þurfa bara að vera rosalega andlega sterkir. Jú, það er í raunin það þannig að þegar þú komin á þennan stalla fann að dæma í eftir deildum þá snýst orðið okkar hvað segja allir okkar fundir og allir okkar vinna með dómurum það að styrkja þá andlega
og kenna mönnum að sko ákveðna samvinnu og ákveðna tækni við að takast á við slík vandamál. Það ekki lengur í rauninni að vera í formi eða kunna reglurnar. Þetta snýst meir að sinna svona andlegu viðinni. Og það það sem við erum farin að gera nánast á öllum fundum að fá fólk sem að tala þessa hluti og fjallar þessa hluti til þess að styrkja menn. Já, nákvæmlega. En svona gagnvart áhorfendur þá það nú, ég ferðast í það og hort á leiki og fylgst með og ég að segja það íslenski áhorfendur þeir þekkja nú svona leikinn best af öllum sem að ég kannast við því að þeir eru yfirleitt á undan dómarum að dæma og hafa stundum og mjög oft rétt fyrir sér en þannig að þeir lifa sér vel inn í leikinn og kunna þessa íþrótt mjög vel. Já, maður hefur tekið eftir því að þeir það lítur út fyrir að þeir séu alltaf svona bestu dómararnir allar. Já, sko, ég hef tekið eftir því þegar að koma gestadómar eða erlendi dómar að dæma landsleikjanna, þeir hafa það orði að það sé alveg aðdáunarvert hvað íslenska áhorfendur eru vel með á nótunum og hvað við sýna mikinn leikskilning. Þannig að ég held að við getum bara verið stolt af því, sko. Já, nákvæmlega. Og að finnist náttúrulega alltaf einn og einn innan sem að tala kannski heldur ógætilega en við erum svo sem ekki að ángra okkur af því meðan að það er fólk upp í pöllum sem en ef það eru forráðamenn eða einhverju sem eru á skýrslu eða eitthvað annað þá svona ætlast til meira af þeim en hitt skiptir minnamáli. Já, nákvæmlega. En svona starfsumhverfi dómarans hérna á Íslandi, það nokkuð eitthvað svona hættulegt svona eins og hefur oft gerst kannski úti? Nei, sko, það er nei, það er ekki neitt nátt hættulegt eins og kannski menn lesum í Svörtustu Afríku en aftur á móti sko, hvað ég segja, það er ekki beint hætta en gagnvart yngri dómurum og gagnvart þeim sem eru á svona fyrstu þrepunum að umhverfi þeirra getur oft verið ansi fjandsamlegt og þeir fá ansi lítið stuðning í sínu umhverfi þegar þeir eru að dæma í íþróttahúsunum og það er það sem er kannski alvarlegt að þegar að þessi krakkar eru búin að reyna að gera sitt besta og fara síðan inn að grátandi út úr húsi. Það er náttúrulega ég vil ekki flokka það endur hættulegt en það er allavega mjög alvarlegt mál. Nákvæmlega. Guðjón Ell, svona í lokin, þú ert formaður dómaranefndar hérna á Íslandi og svona fyrir almennan hlustandan, ég náttúrulega gleymd að gera grein fyrir því hvað er svona felst þitt starf í því? Að vera formaður dómaranefndar? Já. Það felst í því að vera talsmaður eða túlkunar aðili varðandi leikreglur og vera talsmaður fyrir hönd HSÍ varðandi dómaramál. Það er að sjá endurmenntun dómara, fræðsludómara, það er að sjá niðurröðun á leiki og hvað skal segja, það er allt sem viðkemur því sem að dómararnir eru að fást við hverju sinni. Þannig að það er nóg að gera hjá þér alltaf, má segja, yfir haustu og vetrartímann. Já, ég hef náttúrulega alveg frábæra aðstofamenn, bæði í nefndinu og svo náttúrulega Róbert á skrifstofu HSÍ sem að það er náttúrulega þungin lendir á honum og þetta var ekki hægt án hans og þessar sem er með mér í nefndinni sem sjáum að raða niður og sjáum fræðslustar sem er með mér og fleira en þetta er bara gaman og það er það sem að gefur þessi gildi það er ekki borga fyrir þetta er bara áhugamennska. Já, nákvæmlega. Og en ég er búin að vera í þessi í tæplega 40 ár samtals 32 sem dómari og 8 ár sem formaður dómarnefndar og mér er ekkert farið að leiðast það. Nei. Og leikurinn alltaf að taka eða ekki breytingum ár eftir ár? Algjörlega og hann er að þróast alveg geysilega skemmtilega.
nákvæmlega. Ég veit að þetta að verða svolítið langdregið en ég verða að spyrja þig eitt í lokin. Það með álag handbolta leikmanna og svona, finnst þér það of mikið svona því að nú svona atvinnumanna? Það ekki spurning, þetta orðið allt mikið álag og hérna ég get ekki ímyndað mér að leikmaður sem spilar í Þýskalandi í efstu deild, það sem eru 18 lið í hérna efstu deildinni og síðan hann í landsliði og keppir í Evrópukeppni, menn að spila 80-90 leiki ári, þetta náttúrulega þetta ekki til glóra í þessu sko. Guðjón L. Sigurðsson, þakka kærlega fyrir að gefa okkur tíma og gangi vel í störfum vikaruna því að það nóg framöndan hjá þér, heyri ég, og vonandi að norrænu þjóðirnar standi með okkur. Ég treysti því og ég er fullur sem það gera það þannig að ég held að það verði ekkert vandamál. Bestu þakkir og gangi ykkur vel og takk kærlega fyrir að halda sportinu okkar gangandi því að engin leikur án dómara. Takk að kærlega sömulegis að sína að sjá. Bestu þakkir. Já, við höfum eitt viðtal eftir, það alla leið á Ísafjörð og hérna tökum það núna rétt í lokin. Farið ekki langt, sportátturum með ykkur hérna til 10:30. Þú getur nálgast viðtöl þáttarins inn á Facebook undir sportátturinn mánudagskvöld.